Edgar Juhkov, Kaitse sarjast Baba Land. Baba Land on tartlastele vast rohkem tuntud kui Hiina linn. Maal oli väljas Tartu kunstimaja suvisel grupinäitusel Olemise äär, kus osalesid ka Indrek Aavik ja Kaspar Tammsalu. Mul oli näitus erakordselt hea meel, sest see võimaldas autoreid nagu kõrvutada, aga teiselt poolt Juhkor on erakordselt andekas maalikunstnik, aga kui ta teenib elatist illustraatorina, siis ta just väga sagedasti näitustel ei osale ja mul on kogu hirm, et äkki ta unustab ära, kui suurepärane tegevus maalimine on. Kuraator sunnib, siis Juhkov maalib väga kiiresti, väga suuri ja väga ilusuid sarju. Võtkem, mis võtta on.